See, I dey vex. See, I dey vex. No be lie I dey talk, I dey vex, I dey vex. I keep mute since, you no mean say I no know wetin I dey do. I dey vex. If I say I no dey vex, I dey lie. If shame no dey catch una, shame dey catch me, Don Prince. If shame no dey catch una, shame dey catch me, Don Prince. Victoria, good morning. Judith, good morning. Precious Love, good morning. Blessing, good morning. See, this morning, I no fit tell una, I no sleep well. I dey vex. I dey vex. You understand me? I dey paro. You understand me? I dey paro. Chika, good morning. Sandra Gold, Sandra Gold, good morning. See, make una just dey share this broadcast. I get wetin I wan talk this morning. You understand me so? I get wetin I want. I get very, very important message wey I wan send this morning. Please share this broadcast. Elaine, I sight you there. God bless you, Elaine. Abeg, as una dey help me share this video, make una help me tag Mommy Love, Mommy Love Talk Show. Make una tag Lady Kate. Make una help me tag Lady Kate. Abeg, make una help me tag Iyeki 1 Billion. I bin no wan chook mouth for this matter, but if I no chook mouth for this matter, e go be like say I dey fuck up. You understand me? If I no chook mouth for this matter, e go be like say I dey fuck up. Benin dey use am make parable say, when odion one, eri owo han be one. Una dey feel me? Benin dey use am make parable say, when odion one, eri owo han be one. I believe say these three people wey I mention so, I believe say they senior me for age. And I believe say they are more than 40 years. They are no more baby anymore. It take a very long time to gather unity. It's not easy. It take a very long time. That is why if you see me today, Don Prince, you see Enogie, you see Arameya Wefe, Baba Ajebo, you see Ugo, nothing go fit scatter us. Because why? We dey use wisdom. You understand me? So since how many days video wey just dey fly, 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 different video. You understand me? I dey shame. See the way Iyeki, Lady Kate, Mommy Love, the way they play reach, and they come scatter this at the end. The three of them, see the way they take scatter. I dey shame. The most important thing wey come pain me pass, na be Mommy Love wey come enter last last. Na me and Mommy Love bin wan settle Lady Kate and Iyeki. Na two of us come out the first time, so we wan settle Lady Kate and Iyeki 1 Billion. Our coming out, I come surprise say the matter, e no be wetin we go quick quench one easily like that. Na suppose we give them chance, make dem first saga each other first. But I come back say Mommy Love wey me and her come out, say make we come do settlement. Na she come dey saga all of them. Hey, wahala be like crayfish. Wahala be like settlement. Na this one they call wahala be like settlement. See, if I no dey shame, ancestors, Benin ancestors go dey vex for me. I be spiritual saga minister. I don first tell you. I don first tell una. Na me be spiritual saga minister. If I no talk for this matter, the ancestors go dey vex for me. You understand? So any I take talk am, if I like anybody wan come for me, but definitely I must talk for this matter. The truth have to be said. E no good make we come dey shame ourselves. These are the group wey be say I so much love so much. These are the people I so much respect so much. Una know since how many years I don dey make sure say make Lady Monica, make dem no bring her down for social media, because there are so many evil people. Before Lady Kate come, before Mommy Love come, so these people, I so much respect them. You understand? May their dignity continue to remain with them. Any man or woman that is trying to bring their dignity down, may their soul rest in perfect peace. I first start like that. I first pray for anybody wey be say stand for this issue, wey be say e scatter them like this. If na spiritual rain, dem for do am. Ha! Send the prayer. I scatter them right now in the mighty name of Jesus. Because wetin I dey see so, e no clear. E no clear. Imagine. E no clear. Say no be, Mary Jane say no be juju be that. Pride say this is just the beginning. You dey come. So this one at the beginning, who dey come so? This one say na Kate be the problem. See, may I tell una something? Nobody like problem, nobody like. I dey shame say these are the people wey be say one of the best presenters so far. These three of them. These are one of the best women presenters we have in social media. You understand me? That is why I tell people that Iyeki, e get the spirit wey dey follow Iyeki waka. If I dey tell people, dem no dey believe me. Oh God. Iyeki just get, e just be like the way different prophets dey see different, as in people dey get different blessing from different way. Iyeki just get your spiritual blessing wey God give am. I no know I take get that blessing from God. You understand me? That is why I dey tell una say, get the way that woman take dey. You understand me? You get the way that woman take dey. That one number one. So Lady Kate, I never too really understand Lady Kate, but I dey try to understand her before this their saga just come enter everywhere. Doris Fidelis, I cite you there. This Doris Fidelis, our honorable fans. Miriam, I cite you, Miriam. God bless you, Miriam. So as I was saying, so Mommy Love talk show, Mommy Love. I don't know as I want to go inside this your matter, Mommy Love. Mommy Love, I don't know as I want to come inside your matter, because since then I just leave you, me you dey give them gbagbo gbagbo. I don't want your talk, but Mommy Love, na me and you come out say we wan settle Lady Kate and Iyeki 1 billion, but the settlement no go well. I pause. You understand me? As an intelligent man wey I be, I pause. Only the video wey I dey do, I say no settlement, no settlement, so that me enemy for no see chance. Boom, get the way I take dey run am. You understand? You no mean say e no dey pain me for body, say they dey saga themselves. E dey pain me because these are the people I don call my own. E dey pain me say if they dey scatter. E dey pain me. It's not easy to get unity. It's not easy. You understand me? So, but sometimes I don't know what to do. So if you say make we come dey go details, na so this one carry my mama come out, na so this one carry my pikin come out, so this one carry my this one come out, so this one insult me, na so this one, if you say make we come dey go details, many many error don full everywhere. Nothing like to go details. Wetin me just wan talk is that Don Priest dey shame. Ah God, na so social media be. Na so social media be. Eh? If una no dey shame for wetin I dey see, at least all of us na supporters, all of us na fans. All of me, I be fans to people. Why people na fans to me? Why you wey be fans to me? People still be fans to you. Everybody na fans to each other for this world. You know, even Facebook, wey person wey get Facebook na fans to person. So everybody na fans to each other. So we all are fans to each other. Mama Miriam say, The detail is that there is too much of jealousy. Who come dey jealous each other? These three people, they are okay. These three people, they are okay. Who come dey jealous each other? Who dey jealous this one? Who dey jealous this one? Who dey jealous each other? I don't understand. If you look, even all Monica wet now, dem no come fit give Lady Kate. Lady Kate wet, dem no fit give Monica, Lady Monica. Yeah, Mommy Love wet, dem no fit. So all of them get their own wet. There's no way, I don't know where jealousy dey come. I don't know where the problem pass. I don't know how it happen. How we take reach here? Hey God, the problem is that how we take reach here? Wey be say inside last year, Mommy Love, Lady Kate, Lady Monica, Iyeki 1 billion, all of us, we were best of friends. If you look our side, Don Prince, our vice president, Enogie everywhere, Enogie 1 billion, Enogie 10 billion. When Enogie saga, I say, as me Enogie come be, I know this way me Enogie dey, me Enogie, I come saga Enogie. Wetin go cause that problem? Wait, okay, as Enogie come be, I come dey jealous Enogie. Even the day when we do election that time, when I see, as he win me, he say, "Must still go do am for my platform." I say, "Enogie, I no be like that. You don win, you don win. And you be vice president. That's why they behave. I no dey." Before me start to dey saga Ebizugbe for this city wey me dey, una no be Ebizugbe, the Orisawan of Bodo. Orisawan of Bodo, when me start to dey saga, I no carry saga am. This was the person, before I remove president for him hand, I see am say, I go check am say, this guy no be nice person. I be spiritual man. I go see Ebizugbe, say, "Ebizugbe, you don tey wey dey destroy. You dey destroy, you no be nice person." I no even saga am, I just leave am. I say, "God will expose am." I was the person that was supporting him, but later I see, I say, "This guy well no clear. Na evil person." Ebizugbe, I come say, "This Ebizugbe no well, get the way take dey." I come pause, I come dey do my thing, dey go. I come dey do my thing. Before I just hear one thing, e just start to dey saga me. People just dey share me video, say, "Ebizugbe dey saga you for that side o." I say, "Ebizugbe dey saga me? What have I, wetin I do?" E no be small matter o. Start to dey saga me. Before you know, e add CKY join am. E call CKY. They start to dey get one guy wey they call CKY. They start to dey saga me. This CKY na my guy before o. I pass, I don't know how I take call up here. Imagine. Before I come say, "God, if really you dey exist, God, if really you dey exist, this president wey dey give this guy, I wan collect am spiritually. I wan make body dey pepper am sass. I wan make body dey pepper am. I wan make e talk say no need president again. God, do am for me." Na me be spiritual saga minister. God, no play with. Ah, you wan play? I start sass. I no dey sleep. If I wan baff, I go naked. Forget, no be only women dey naked. Men still dey naked. Get the power. Say, as you naked, naked, anything wey you dey talk, e dey work. No be only woman dey give that power. You wey be man, you get the power. No dey feel say woman yan naked swear. You can naked swear for person wey you no like. E go work because the way they do you no like am. You check your heart well if you no dey guilty. Check your heart. If you know say you no dey guilty, that person fuck you. Whether you be man or woman, that prayer na e dey go for everybody. No be only woman the prayer dey go for. I dey tell una today. You understand me so? Na so e be. You understand me? So as I lay down pray, no be one day I surprise Ebizugbe by say rock my side, his ass. By the Murphy, Domo president, by the Murphy, Igimwe president, by the Murphy. Hey, why guy video ni gumela well. Correct, Jesus Christ, who here? You say, "Let's serve you with our heart." You say, "Let's serve you with our heart and soul." Forget say I no dey go church, but I give my heart to God. He accept am. He believe in me. If I call him name, he dey answer. He start, the body start to dey pepper Ebizugbe for his house. Omo, give here, my son. Omo, give here. Before you know, he call Eddie Murphy, now he give Eddie Murphy back. I say, "Correct." Gbonane. Adiza, I cite you there. This na true story I dey tell una so. True story. Don Prince no dey lie o. This is true story. Don Prince can never lie. That's me. So I want make I bring my own legacy come out. Make they see am say if Don Prince come out, it's confirmed. You understand me? Those na only 100 people dey watch me. That 100 people, I believe say they fit, they carry something comot. They carry something comot. Power. You see, I'll give you spiritual power wey you take dey work on your own. No fear. No fear. I'll invoke spiritual power give you. Collect am. No fear anything. If you believe in yourself, God go dey fight for you. Na I take collect the president for Ebizugbe hand. As Ebizugbe, na I give Eddie Murphy. Now we come dey o, we come dey o. The next thing, na I see say Eddie Murphy start to dey go dey arrest, arrest. He wan go dey arrest. Come go dey arrest my own Enogie mama. Ah! Now na the most now arrest Enogie. I mean, Eddie Murphy na, Eddie Murphy na. Okay, we do tuagbo. Even president na, na wa muni, muni na ye, ye gwalo e. Ye gwalo e. I form another election again. Na maybe Don Prince. As I form the election, na I run away. Na I say, Baba, Aramie Yawe Fe. No be me give you. That people come vote. They come say they need Baba Aramie Yawe Fe as the president. Na so we take do am, come give am. As we give am, Baba accept am. As Baba accept am, na he come out. Na he start to dey follow. But since then, me ba say Baba na, me never still understand. Baba no dey write president come out again. Baba don dey make the thing dull. They say president Buhari, Baba don dey behave like Buhari. If you look our Baba now, I never see say Baba don talk about the president. Imagine say Baba don dey make the thing dey dull. But we still dey watch Baba. That be our president. We can never talk. You know, say na any regime wey you get, na the way you take am do am, na people dey observe you. So this regime na him dey carry am dey waka. So we dey with am. We never know how e dey. So I'm the speaker. Na so we come take do. From there, we come look for vice. Who will be vice? Now we come look for, we come do election. Me and Enogie come do election. As we do election, Enogie come win me. Enogie come be vice. Since then, we dey follow up. No quarrel. We go dey inside. We go the secretary. I'm the speaker. Social Media Union Association. Now they feel me so. We don form all those things. And because our president, I no understand how to explain that area, but definitely we will still do exco. But I say we don dey dull for that area now because they no come dey see our agility again for social media. So, Edioma, Egwu Baba wey Eve Gwanverian, because you know we Odion one, Ovohan one, Mr. Arameya Wefe. No remain Ladian we Havana. Oye we, wa do beg Yeki. Ọmọ ni ma love you so much, you know. Wa beg Lady Kate. Ọmọ ni ma love you so much, you know. Now ya beg Odion Lovett. Not here, Mommy Love Yariovan. I do beg you, these are the people we love so much, and we were together in one ministry. But what here is Baba, imagine no isunu, imagine no here is. If we give me we, I me we Odion Lovett we Lady Kate, or is saga me. Eh? Now, a lot Odion Lovett or saga Lady Monica, Monica, Iyeki or saga Kate, Kate or three of them saga, they saga themselves. Imagine the inculpability. Imagine the habituality. Imagine the inconfusionality. Imagine the inconfusionalist. What a confusional kere. Imagine the inconfusionalist. What kere? What kere? What kere? How can we be confusionalized like this? How can we be confusionalized? Ado agume zebo, ebo ni makeke ni ze. It's a shameful thing to Don Prince. Ni ma do the confusion do la, e ma so egbe. E ma very honor. What is all this? Ugbesu wa ve to tavi oyo we. Na ya ku all the time we don take play. Na so this go take scatter. Wa ve oyo. Wa ve oyo ri, wa ve oyo. Ye wo dion ve won, wo ha ve won. No dion wo we, o dion ve oyo we. What is all this? Ve na hina. Ve na hina. This is not the best. This is not the best. Nu magba ne presenter. ATG, ATV akoka okay. Gabe presenter ne ni ma ri ho side ho ni ro nu ma ve gba ni ya. Ana ve TV ame like 10 to 12 presenter no re one unity. At least na better thing. You understand me? So if like 15 presenter, they feel organized, they want at least, even though say they know say these people in na koko muemeta, that word wey they put, it will go straight to where they send am. But today, come dey pay me say na Lady Kate, Mommy Love and Iyeki, they come dey saga each other. Come dey pay me. I no wan know wrong, I no wan know right. But the most important thing wey I wan tell una, Me, I dey shame. If una followers, una supporters dey pray say na this one fight trouble, na this one do, all those supporters, I no believe say dem mean well for wetin I dey talk so. If dem mean well, me Don Prince dey shame. Dem no fit use me saga who I like. Oh, I don dey see am say these people dey the limelight. These people are trying to make, they are working their everyday effort to make sure they try for our people. Wey I dey see? Yeah, General Ugo don come. Ugo, wa to baba, even agbon ama Ugo. Ugo bere ni taba na ya we election we mi ya itale ya nesin Ugo. Na we ubere me we Ugo. Enogie, baba ra me ya we fe. Na we eno season ni mari ro variana. Asari meru we ne e sunu. E o an me mu based on spiritual man me hin. Wo pa Ugo ni me mo ha we ti saga my heart anytime. Wo pa me mo ha. Because a spiritual man me hin. Because when Enogie je da, Enogie e ti saga me. We wa ge Don Prince. No, emi oho must revive ko. Wa ma understand Enogie. Ime tamu wa mo understand Enogie. Enogie dey wa la jan we Don Prince. Wa no. Almost to shake. Eh, thing because when he me he ti wa mo la je do asaga Enogie e ti sunu. But Ugo, eh ya la je do pa we. Udo asaga ma. Ugo. Ugo, uwe gbegbe. So, Erioji, we cannot saga ourselves. You see, Ugo, Don Prince, Enogie, Agameya, these are the four good presenters. So we be say we be dey try to get unity. We can't have all these women join am. Iye boy, imagine see Iye boy see dey for that side, dey saga for that side. Iye boy, mama, I love you, egbe. Mama, when I was akodo, mama, ah, when I kwere lele ya, when I yeah. Mama, you na our mama. You na our mama. I love you, egbe. All the time I've talked to you, you have talked to me as a mother. Imeri we wije, mama. Mama, Iye boy, imeri we wije. Viyore laja lege no ya do gu egwa. Ya we iyore usu uwa. Eh, iyore uwe su uwa. Vi ya no ruwe gbe iyore. We ya we ne we naji. Agwalu we ve do we maje do. Umaje do. Umaje do. Uwe la jame do reserve kpokpo we kpokpo we. Uri edo, uri edo, uri edo. Umaje do iyore, umajo, umajo. Umajo. Uwe la ja. Uwa we go. Eru tare tare. Eru wa we ta ta ta. Eh? Ya ve so mata we pana. Ave mi, ave mi, ave we. Don Prince la, si iyore ai. Si iyore ai. Eh, we. E mata we, awa we gbe sun araze ba. Ezo wa mi sun. Eh? Wa beg matter. So, even me itamu wa my people. Iyeki. Mama boy don dey go against the rule and regulation. Ugo, wa beg him better now. U beg him, because the beg him, oga light you do. Me ga beg him light, no ge. Ekinoji you do, wa we light that way. Iye boy wa we light we. Salo boy, ya iye boy. Ina ka be possible. But aye, my eye set to wala o. Ina ma, iye boy wa watch a video na. E Don Prince Ogwana, spiritual saga minister. Me no, obi we hin, mama. Mama, obi we hin. E mo aga gbe na mama. Owe keke no ribude ni ya. Wa na ribude, wa na ri ede dia, ori ne dia. Ya ma ni yo. U ka be zin gbe ne. No age mi no sunu. Ase me na zin gbe na. Wa be me ri ege ni ya ni ya gbe na. Owo ka mo tun ese wo wa ya. Mo tun ese. E me ri ege ni ya, but e mo ila jare na we. E kwe mo mene. Igi ri ege ni ya. E kwe mo mene. So, eni agogo ya na e video na iwu na. Ya na ti bege. I will be very happy. Imani do mi no ri abe, imani ma mi no ri abe. Emi me wa ni me wa ta we. Iyeki, Lady Kate, Mommy Love Talk Show, Ihwe Mume, I dey shame. I dey shame. I man ilelu wa here, una followers, they tell una say they no dey shame. They are bad followers. They are bad followers. You want die him. Ina mana tamu wa we, ehwe muya, iye ge ma die him. You cannot see good things and be. What sunu? What sunu? What dragging na? What are we dragging? What those what dragging na? Eh? Or if there are sometimes There are sometimes the person you like so much, e all come out dey saga you. Why me saga Ebizugbe? I begin dey talk. I for no saga Ebizugbe o. I for leave am make e dey saga me. But I come say, if I no collect something for this guy hand, that means I no be spiritual person. I want this guy show example. You understand me? I want use am show example. That is why I did it, and I got so I succeeded. Today, now people now know that this guy is a betrayer. Many people know that this guy is a betrayer today. You understand? But if they pay me now, say, Iyeki, I lost so much. Lady Kate, I lost so much. Mommy Love, I lost so much. Now the three of them call the saga. Hey, pay show you. I even wait pay show you wesu. Imagine the culpability. Imagine the destabilization of the injustice. I'm ashamed. Lady Kate, Egwim ne Atamawena. There was a day after this video, Titi go. Ugo, after this video, Titi, man, man receive a call. A man receive a call, go. Masa na la egwu baba after this call, Titi, man. So, ni only go Lady Kate go. Lady Kate, there was a day, or maybe begbo na wa ladian because wa bi yeki waka ame gbezo. Na do ladian, na do imi yeki. Na we no emi ya no sunu no la. Ma sa mi na, ihe onye mi nu ve dere, ma bi begbo, ma si 2 years, or ma si 1 year. So ma mi na zuwa ya sun e o, but mi pa ni atama we Lady Kate. Asas wo kan ya imi ya. Ma sa mi na, inu sa ba ya gbina no ma e mi agu we gun na. As a spiritual man, eh. Asa uwe oya imi ya that time because why? E ko we ga dig duty na ko na ni imi ya bezo, imi no ka sunu na imi ko na. When we ri beg maybe tin your ka sun asaga we o, or the man the saga ya wa ya sun eh. What you have to do, you have to keep mute. We ka awe mi we ni. E bo ya beg we. E Lady Kate na ne maybe iye ke o saga we. E ma do ata we. E Lady Kate na. E yo yin yo iye kina me deri o. Oh, everybody see how this Lady Kate dey, or imi iye ki. But iye ki e good asaga after I forgive any. E wan agbodo abunye mi va. Oni mami we o ma mi nu. Ma sa mi na iri uhu ya wu. Ma sa mi na, but when we ya saga e back. Oyo na mi we e begging we kata ni o masu woteko. Ah, we na gile judge e. Yen ge, I mean na we ma no na gbe so mi so na we we ti biere e. You have to come out, but as a woman in you, woman that have brain. Even Mary Jane na me, Albert, we have malaka ame problem. Ma sa na. So ina do lad, ina do apologize to Albert la o. Forgive him no sunu. Ari mi no sunu ve ni forgive him Albert. Let's me marry John Osage, me un susu no. Now na no because me ro Nigeria wa redo wa beg me no sunu. So when me give you na ahwe ere na do wa Albert is one table me ba hwe or anything or do a gwa lo me anything. He go he pause because abon ere iwo go sa abon e. Ma sa na. So na so they take dey do things. Me I will not talk, you are lock up. But me me any me na gbe to so I insult again. Usabwa no re ekete. Odo age wa me bad person. When me tell Lady Kate, Usabwa do abere we I'm a bad person. Because more ya more offend or any other offend ya na we doing here. You give me any based on one or two things. Ma be na be me any you know do saga. E ma wash. People are watching us. E ma wash. Ancestors yi ma. Ma sa na. So any year or motivate sagu we Lady Kate no do go far. We as in gbene Lady Kate. Forget the way today. I mean, I way ya say we iragbon na we emi ma la we fere. When we came with saga since we ya I am 1 billion go where. We was in gbe we award na ge te yan tun saga we le iye ki. A ge no saga we ba. E we ya do gba koto a do ge okay ge no ho na saga le eketi ba. Like that. But mazi egbe, mazi egbe, na sun, mani a problem ni lare, wa. Ma no ka si ezo o, kese wa, ma no si ezo no wa, but ini me bere, masa me na, eta. Only number one. So number two, on do I, a Mommy Love, ma yi even wa ya saga, ma Mommy Love, okay, let's talk, now we try na get a ti gwan ye, Martin, let's see if we can try our settlement. That is why me and Lovey Boy came out, we try, we see we can't. But the problem I now have, how manage Lady Mommy Love come get dey saga Yeki, come go dey saga Lady Kate? How e take reach like that? So na there me come confuse. He say, "No, no, no, Don Prince, she did not talk to them, so dem suppose to not insult her." You see the way I dey try explain so. Say, "Yes, my brother, God bless you." Okay. So as una dey see wetin I dey talk so, so the thing come dey baffle me. So I don't know as the way Lady Mommy Love, the way his saga come take go higher. Na Mommy Love, ni ma ya wa be mu as our own pet, our own mama wey be say the Mommy Love wey wa saga ya ya. Ije, egbe na wa wo me. E saga wo isun. E video book be ya me bere. E ya me bere. So na there the problem come, and now everything just escalate. And as I dey watch their video sometimes, say, eh, Iyeki wey Mommy Love wey wa be saga na. Now, e come even go have, even I come even dey hear say Prophet Grace wey be Mommy Love, they be like whether na sister or family, I no. Now the thing come make scatter scatter. Wetin dey sup? Wetin dey sup? Eh? Wetin dey sup? Eh? This thing no make sense. He say, "Why should they saga her for the first time?" Who saga her? Me no know who saga her. I no watch the video. Even though say they saga her, say they as me come dey do this video now. Maybe they fit come out tomorrow say, "Don Prince, Imalake ya go eh." Wait, who talk what talk way? Iwe gwan, iwe do gwan. But me tell me, ni matia bonuwa. Massa, if you see all this video wey I don do since, I never insulted anybody. You understand me? So if anybody come out that, "Ah, Don Prince, uma gwan say, I dey talk to come and talk in your favor, I dey fear you, I no want." No, I don dey support Iyeki for a very long time before I know Mommy Love, before I know Lady Kate. I no fit dey lie. Since when I dey support Iyeki, I know how many temptation I don get wey be to saga Iyeki. And wetin I wan, which girl I wan get? Wey she no get wetin e do me, she no, I dey see her say she dey do, I just carry the saga am. I no understand. I no understand the way people take dey think. Eh? Wetin I wan saga am for? Eh? Because anybody wey I don dey support, ah, the person must dey go higher. Na right from small pikin, my father know, even my father know. Anybody I dey support with my heart, that person, the way God take dey bless the person, I don't know, no be lie. It's higher, higher. See KO family now. Since why I take stand for the matter, they don't fit shake the family. KO family is blessed. Nothing dey do that family. So now they see where the matter be. I dey come before I come talk KO family matter. Make I first just finish this one. So now they see how the matter take be. So I dey shame dey see say the way the three of them come take dey saga each other. Enemy now just dey get joy. You understand me? Enemy now dey get joy. Even people dey, some people even like to do video now, make dem saga theirself, make dem saga theirself. There are enemy everywhere. People are not happy seeing you people dey unite. Una come bam, eh? Una come hold una self. They no dey happy. You understand me? They no dey happy. Every day I dey talk am, anything wey go cause my president and vice president and our Ugo and me come get problem for social media. Anything go make us get problem, I dey rebuke am every day, and e no go work. We can never have problem because wetin we wan get problem for? If they carry Enogie matter come give me now, say Enogie, before anything I first call Enogie. Na so e be. If they carry my matter go give Enogie, Enogie go still call me. Na so e be. If Enogie no call me, carry me come out, the whole world dey watch. If Ugo, they carry my matter go give Ugo, Ugo no call me, go start to dey saga me, the world dey watch. Or na our president dem wan go carry my matter give, Mr. Ajebo Agameya wey be say everybody know. You understand me so? So if you look this four of us, before we wan add another presenter man join am, we know say that presenter well, e get sense. You understand me so? We see am say na husband material. You understand me so? Na so e be. So the women side, now we dey get problem now. The women side problem everywhere, scatter, scatter. Because only men no fit dey run am without no get good women. that is blessed, that came out to social media to be a motivational speaker, to help our people today. Dem wan come dey scatter scatter, we come fold our hand dey watch. Mr. President, we need to do meeting o. We go after this show la Tiesco. We go Tiesco. Inarima. Inarima. Any other, although say the multi-man market or agua, we go Inarima. When Metana go, we go general. Inarima go, we go, we need to do EXCO. Nothing yana. Wori sunu. Eweri mu ime. Ugo te ehwe mu we, ehwe mu ime. I dey shame. You understand me? I dey shame. Be see say na these three people wey love theirself, wey dey say God say when one or two or three are there, He is always there with them. The three of them wey stand, they come scatter like this. Ah, scheiße. I dey shame. I dey shame. For real, I dey shame. I dey shame. Please, I no know whether una dey share this my broadcast. I for believe make una help me tag these people wey I dey talk to so. Make una help me share this broadcast, make e go viral. You understand me? I beg. So that make these people see wetin I dey talk so. Is the time, it is our time. They have to put stop on these things wey dem dey do so. These three of them have to put, if anybody dey their back wey dey put fire, make una leave all those one make dem dey back. But these three people, they have to come back again. Even though say they no come dey play as they first dey play before, at least make dem cease fire. Make dem cease fire. Make una cease fire. Make una cease fire. I dey beg una, make una cease fire. You understand me? Make una cease fire. I beg. Mommy Love, Mommy Love, Mommy Love. Ah, Mommy Love. Mommy Love. Mommy Love. You too much wey be say you come go far. You understand me? To say you fit just come out, Mommy Love say, I beg. All of una wey I just saga. You beg everybody. Whether your enemy o, you right o, you no right o, Mommy Love, if you fit do am, the glory of God will descend on you. Mommy Love, na dey try dey tell you so. If you just come out, you just talk say, I beg. Both people wey offend you and both people wey you offend. You understand me? Everybody wey you offend, just beg everybody say, I beg. You understand me? Make you start new topics. There are so many topics in this world. There are so many topics. Topic too many. You know how many topic I get? Where I never even start. Mommy Love, ah, you too much now for this now. You understand? Mommy Love, you too much. I beg. I dey beg wey I come beg you. So Lady Kate, Lady Kate, cease fire. Cease fire. For now, start on that topic. Cease fire. Genocide no ga au kri kri kri. U say genocide ai. U mari tell me genocide. Eh? O ma la jare de o. O we genocide. O we o mu yen go. O ma gwan yo. O ma gwan yo. So Lady Kate, cease fire. Iyeki 1 billion. Every time they tell you, Mama, to become a leader is not a day job. Mama, Iyeki 1 billion, to become a leader is not a day job. Leader dey bear many things. Leader wey no dey fit dey bear, no be leader. Iyeki, no be today I start to dey follow you. You are a great woman. Abeg, iyen re agbona, iyen we egba no wan fo. But Osabua get gba no fo. Ihe ayi we no allow dey bear things so that may your glory for be everlasting. Dey bear things. Na me be Don Prince. No how dey commonize Don Prince. Dey bear things. E get some kind things wey be say, oh, sunu, ufiewu. Hey! Nobody go dey there. Ufiewu. Ah! Iriwaje. E no mean say you no solid. E no mean say you no fit do something. So that make dem know say to become a leader, no be to talk for mouth. You be mama wey be say so many people dey respect, so many people dey give accolade. You be mama wey be say you dey do some kind unshakable things for social media wey be say some presenter no dey fit do. But Oyo dey commonize am. But me, Don Praise, dey use my eye see. If dem dey pretend say dem no dey see, or any other people dey pretend, me dey see. So abeg, e get some kind things wey go come like this. You no be everybody go. E get some people wey go don over close to you, close to you, close to you. Because you say they want the saga. You just keep mute. You no mean say you reply them. You no mean. You no mean. You no understand. You no mean. You no mean. You no mean say that one, the glory wey the way you get. You no mean. Mama, abeg, I dey beg. I know say e no easy to see some kind things wey be say person wey you don love come dey saga you, or I know say e no easy to bear am, but sometimes abeg, make we dey bear, make we dey bear. You understand me? Lady Kate, abeg, dey bear things. Make una dey bear things. You understand me? So wala ati azin egbe mi, some kind things go dey comot for some kind area. Una see am say all the plan wey enemy dey try to plan, dem no go succeed. You understand? So abeg, the beg wey I dey beg say make una dey bear, bear. You understand me? So all these things wey happen so, if una like, una no say, una no forgive una self or una, but for now, make una cease fire, make una change topic, so that make this thing clean comot for social media first. Because I dey shame if I dey see some kind saga wey una dey do since. Na me talk am say make una carry on, but for now I don put stop now. Say abeg, make una cease fire for now. Make una cease fire from now, because the thing don dey affect me. Many of my fans don dey call me, dey call me, dey talk say, "Ah, Voisunu, Voisunu, re, re, re." I no know that they dey call una, but people dey call me. E no compulsory say I no come dey receive phone call for social media every day, but I know the way my phone dey ring after I finish video. You understand me? People dey call me. So Iyeki, to become a leader is not a day job. No be by age they take be leader. No be by small they take be leader. Na glory they take be leader. To become a leader is not a day job. So abeg, azin gbin. Mama, azin gbin. You know say na tamawe. Azin gbin mi, mi, mi sunu, sunu. Uzi gbin, ugu sabo agbin anu. Mo asa mi na ugu sabo agbin anu. Erioji. That is why you see say today, in a lolo uwese. See your glory pass anyhow, anyhow. Eh? A marriage we was 17 years, abi 19 years ago. E buy lolo we. We be level no yagbera because why? We take re to dey help lolo. See say yeah, mommy. That is why your God dey destroy am like this. You dey hear me so? Since a year, mommy. Since a year, mommy. That is why your God dey destroy am. When we je, I go we hear gbe, in we spiritually, my, but the spirit no go when usabori no we yeki. I kwe no hear gbe, o ga hear gbe gbe. Even God dey help you. But people no dey know this thing wey I dey talk. The officer just dey join you now, or maybe they no know say this thing wey I dey talk. If you even dey watch this video, say you say Don Priest na winch. I go we hear gbe because we are here. Gbe most not do via matter ni. Devil dey craze. I go we hear gbe because e get spirit wey God give you right from birth. Wey be say dey follow. Even yourself no know the spirit. I'm telling you, Yeki, I'm telling you. A very powerful spirit. So Igbo Amerio, our pete. That is why you see say your husband na 50 day because your husband understands you. Beg, Daddy Cool, Daddy Cool. He understand the way. Understand the way. He too go. Daddy Cool understand you. Die. Na so e be. That is why they dey jealous una. So Iyeki lao, Inya, Inya, I dey beg you, I beg. This matter 15, seize this matter come for your ground. There are so many topic, mama. Even though say Lady Kate or Mommy Love still dey insult you for now, I beg, because of the love wey I get for you, because of me, I beg, no dey reply them again, I beg, for now. I dey beg you, mama. If you see say, maybe if you still see wetin I talk now, e no make sense, no shaking. But God know say na my small pikin mind na I come take talk this one. I beg, e don do. Mama, e don do. No vex for wetin happen. I beg. So Lady Kate, abeg, no vex for wetin happen. Abeg. Mommy Love, emi ya no sunu, idori ima imi awe egui nulao. Waya muyoto. Inya, inya. Walao, wa make sure we imatana no sizivirian. That's why I talk and reach for there. Thank you now. So, Root Space. Root Space. Abeg, in the evening around 4 or 3. Let me say, okay, 4 or 5, abeg. Now follow me. I can't tell una one woman wey call Root Space wey dey Austria, wey dey disturb Kill family. You know say I don first tell una, the time wey I first take dey bring this woman matter, before this woman come escalate, I don first bring this woman matter, tell Kill family say this woman wey dey come, this Root Space dey come Kill family house, come dey eat, do everything. This Root Space wey dey fight Kill family now, wey dey go dey send detective, fake detective dey go dey meet Valerie for house. The evil plan wey dem dey plan again. I tell this, I tell Kill family say, Kill family, I no know this woman before, but this woman, the way I take dey see this woman, her way no clear. Na pretender this woman be. Na many story don come out for the woman. Root Space, abeg, una go catch me around 4, 5 in the evening. Make I come tell una about Root Space. Una see evil plan wey person wey be say dey come your house, come pretend, come eat, enjoy with you, but you no know say na evil person. If Root Space say he never go Kill family house go eat, make he come and come swear. Root Space, if you know say you never go Kill family, go sit down, enjoy, sit down, eat, talk about as dem take dey help you for live video, all those things. If you know say you never go there, Root Space, come and come swear. My people, una catch me later in the day. God bless everybody. Na me be Don Priest, aka Spiritual Saga Minister. We move. God bless all of una. We move. Thank you, thank you. Thank you, my people. Thank you, my people. Wa we gbegbe. Wa too much igbe. As I wan comot, e dey pain me. Hey, Saloba. E dey pain me as I wan comot. But nothing to do. I will still move. Una share this broadcast. Thumbs up. Everything. Una dey give me star, everything. Wa kun star going. The video now, ma gbe star re. Ima no see e. Wa ma gbe star re. Eh? All those things wey una suppose dey give me, na Facebook go take know say I dey try. You understand? Or make I play music for una, una give me star. Wa gbe star, even ma gbe star, e ma make sense. Eh? Wa gbe star, who be the first person to, una suppose give me one star before I comot? Wetin dey sup? All my fans na, Don Prince fans. Eh? Carlo say perfect sef. Philip say, okay, we wait. Yeah, woman. Women, many women, their way not clear. Oh. This Bruce Space, so una wan hear story later. Bruce Space, dey go Kill family, dey go Kill family house, go dey eat, dey enjoy, dey do everything. But later now, na he come out. Now we busy. Kill family never offend her. Oh. Kill family never do anything. Oh, because even Promise, eh? Promise is the most useless man on earth. You know why I talk am? If from Promise to dey happy say he see rich family wey dey take care of pikin. We ma be go, oh, pikin wey don go abandon for orphanage home. You see rich family wey carry am come out, dey take care of am. You no even happy. Na later we come discuss that issue. You understand me so? Make Promise dey ready. Later, I come still analyze Promise life again. You understand me so? Make that one dey ready. No be lie. I thank una. We move. God bless una.